Oke guys, kemarin kan aku dibilang dog owner yang nggak bisa bikin dua anjing chihuahua akur, padahal mereka satu ras, harusnya akur. Nah, kalian salah guys, mereka itu akur banget, akrab, satu sama lain, saling menghargai, saling mencintai. Ya kalian bisa lihat sendiri lah, semua itu dari kepercayaan guys. Masalahnya kalian nggak percaya kalau mereka itu akur, akrab. Padahal mereka akrab kok guys, sama yang orange tuh, kucing orange di sana. Nah, hai Bob, hey Bob, buktikan Bob bahwa mereka itu akrab kan? Ya kan Bob? Tuh, pokoknya guys. Hei, hei, hei.